Also dat hei ass e Wierk vum Claude Closky. Dat sinn 200 Biller, also Collagen. An dat sinn ëmmer Biller aus Zeitungen, wou ëmmer op déi nämmlecht Aart a Weis opgepecht gi sinn. An jo, dobäi huet de Claude Closky dann ëmmer Saache geschriwwen, wéi zum Beispill d'Beweegungen oder dat, wat déi verschidde Persounen villäit grad soe kéinten. An dat nennt een Onomatopée. Also am Ufank fir déi Biller ze kucken ass et nach ganz interessant an et fënnt een et witzeg, awer vun Zäit zu Zäit gëtt et ëmmer méi langweileg. An genau dat wollt de Claude Closky och eriwwer bréngen. Hie wollt domat am Fong weisen, wéi iwwerdriwwe Werbung ass an den Zeitungen an och um Fernseh, dass wann een ëmmer vun ëmmer déi nämmlecht Werbunge gesäit, dass dat langweileg gëtt an och nervt. Heiansdo huet en och Saachen dobäi geschriwwen, wou guer net stëmmen, wéi zum Beispill hei, wann een do nëmme géing d'Bild kucken, da géing ee mengen, hie géing sech am Fong opreegen, awer wann een dann kuckt, wat dobäi steet, dann ass dat eppes, huet dat e gan, ergëtt dat scho rëm e ganz anere Sënn an et stellt ee sech dann och eppes aneres vir. An dat wollt hien och domat kritiséieren, dass oft an den Zeitungen Biller sinn an da schreift een eppes drënner, wat am Fong guer net stëmmt an dat gleeft een och dann direkt. Also hie wollt am Fong d'Werbung an d'Lächerlecht zéien. Dat Wierk hei brauch vill Plaz, wéi ee gesäit, a brauch genau sou vill Plaz, wéi och am Fong d'Werbung vill Plaz an eisem Liewen anhëlt.